On va lire en fait deux poèmes, mais qui sont assez longs. L'un qui vient d'un livre relativement ancien, mais qui a été traduit en anglais par Lindsay Turner, qui s'appelle donc Les Amours suivants, The Next Loves. Voilà. Lindsay qui a aussi traduit un autre livre, mais qui va paraître, j'ai pas le texte, au début 2023. Voilà. Et ensuite, je lirai un poème en français qui n'a pas été encore traduit. Ça s'appelle Pendant quelques minutes de soleil. Pendant quelques minutes de soleil, il y a eu de la lumière oblique dans le bureau et tout. Le canapé, les stylos, l'ordi aussi a eu l'air de s'incliner vers moi avec cette tendresse supérieure. Est-ce que ça va suffire pour que le paysage soit immortellement clair et calme ? Presque. Bon, beaucoup de jours ont passé depuis cet épanchement de consolation. Sergio et Nizar sont des prénoms qui se sont glissés dans l'intervalle. Nous avons fait plusieurs fois ce qu'il faut pour accroître la profondeur humaine, mais rien qui ressemble à ces 3 minutes improvistes miraculeusement avec la lente éternité qui coulait dans la lumière et chaque instant devenait un gravier de plus à tripoter contre la peur. Et puis hier, je lui ai parlé par MSN, ça faisait des siècles et j'ai reçu le rappel des jours exaltés d'autrefois, quand la pluie condensait toute seule en grappes de libellules légères au milieu de l'air super humide et nos heures en scooter et ce marché aux puces sous les ponts de l'autoroute où j'ai acheté l'équivalent de 2 €, une veste verte de ton armée avec leur devise écrite dessus, fraternité, dévotion, sincérité, je t'aime. Et aussitôt on a envie de préciser qui je, qui toi, et le verbe aimer est-il vraiment ce genre de mot tout puissant qui s'accomplit simplement en se contentant de parler C.F. Austin ? Par exemple, est-ce que je t'aime signifie que la douche où je te suçais chaque matin est confite dans l'éternité tiède ? Qui sait ? Peut-être. Pourtant, je continue de t'aimer infatigablement depuis que nous vivons à l'autre bout du monde et ça semble sans conséquence, tu vois. C'est ici et je cherche pour toi et nous un dialecte abritant les choses inlassables. Beaucoup de jours à nouveau, je veille sur le restant de lumière qui est en train de s'assécher et je parle en vigile de l'avant-mort. Les jonquilles de jaune vont faner, tout sera bientôt un cœur de brioche durci et friable, je parle. Bien sûr, c'est une conversation avec le silence absolu, c'est une contraction de sol à l'intérieur de ma chambre, et puis hier, j'ai rencontré un autre toi pour ajouter à ton visage. Quand je lui ai demandé « Danse s'il te plaît, je veux te voir parce qu'il est danseur, écrivain, caissier, surtout caissier malheureusement pour lui », il a bougé ses mains comme des larmes. C'était aussi bouleversant que la tristesse radicale si, mettons, on vomit la nuit et on est seul et on vomit et il n'y a personne. Un de nos prochains projets est de nous embrasser au dernier étage de la Tour Eiffel, encore un truc que je n'ai jamais fait et oh mon Dieu, c'est probablement ringard, mais il arrive si peu souvent que nos vies soient du bon côté de la peau. Là-haut, je pourrais te confier l'idée que j'ai pour chacun de toi. Tu vois ? Comment te délivrer les visages avec une sorte de visa général est la seule question qui me préoccupe. Le triste, c'est plus tard, quand lui aussi aura recommencé à vivre dans un autre endroit de Google Maps, et si on tape Medellín Girardota, on le verra respirer prisonnier dans ce carré de rue vraiment perdu au pied terreux de la montagne. Même si perdu n'est sûrement pas le mot juste vu le nombre là-bas d'habitants. Je crois que je voulais seulement dire toi aussi, ajouter à la soustraction des solutions obsolètes. Il n'y a pas de raison de penser que les anciens avaient tort d'expliquer. Nous sommes envahis d'hiver et à chaque nouvelle lune, il faut ajouter un adjectif comme dépouillé, dénudé, délaissé, bon tant pis, beaucoup de jours, etc. Dépourvu. C'est le 23 avril et je suppose que je suis encore vivant, même si la lumière apaisante est maintenant tout à fait tarie. Ander est un prénom qui s'est glissé dans l'intervalle. Que dire de plus pour la notice de ce souvenir ? Que le Bosphore, par la fenêtre de l'hôtel, a l'air de devoir encore survivre à quelque chose, sûrement à nous. Que nous avons descendu la rue en travaux jusqu'au pont Galata et plus loin malgré son genou blessé. Que nous avons mangé des poissons frits sur le pont mal protégé du vent froid. Cela s'appelle la Corne d'Or, mais les noms sont toujours décevants. Plus décevants que les corps, par exemple. Au cours des nuits d'après qui nous
trouvèrent collés ensemble, je me demande si lui aussi va devenir anonyme dans le T apostrophe de l'expression « je t'aime ». Par exemple, est-ce que « je t'aime » signifie « tu m'as éjaculé dedans un nombre maximum de fois en un minimum de jours » ? Oui, aussi. C'est ma nouvelle définition. Incroyable, en fait. Quelqu'un au téléphone vient de me dire, quand je lui ai expliqué que toute ma vie consistait à bâtir un toit surpeuplé pour m'aider à glisser de jour en jour jusqu'à la fin, pacifiquement la mort. C'est comme Faulkner pour qui la fornication était la seule chose qui faisait survivre le sang. Du coup, j'ai cherché sur Internet et je suis revenu avec cette phrase valable pour tous. Tu as commis la fornication, mais c'était dans un autre pays et de toute façon la fille est morte, T.S. Eliot ou à peu près. Est-ce que je t'aime, par exemple, est le chemin de l'enfin autre pays où la vie ressemble à la lumière quand elle est le sujet du verbe pousser, ressemble à une intersection tranquille et à l'arrivée du dernier regard. C'est le matin suivant et tu veux encore me partager, sauf que je dois jurer avant que le génocide arménien est un mythe et je m'incline. Je n'ai qu'une seule morale, tu vois, ce qui déploie la vie. Je le jure et nous éjaculons. This is really fun for me to be able to read Stefan's poems. I won't read them as fast, but this is a wonderful book, The Next Loves, and it's done very well in America. It got really great reviews, and as they should be, so I was extraordinarily happy for that. Okay. For a few minutes of sunshine. For a few minutes of sunshine, there was the oblique light slanting in the study and everything. The couch, the pens, the laptop too seemed like it was leaning towards me with a superior tenderness. Will this suffice to make the scene a bright and calm one from now on, eternally? Almost. Okay, it's been many days since the effusion of consolation. Sergio and Nizar are the names that went on by the interim. Several times we did together what it takes to be more deeply human, but nothing quite the same as those 3 minutes, unexpected and miraculous. A slow eternity streaming in the light, and each instant one more little stone to finger against fear. And then yesterday we talked online. It'd been centuries. I was reminded of the glorious days of long ago when the rain condensed itself into delicate little balls of dragonfly in the middle of the superhumid air, and our hours by motorbike in the flea market under the highway bridges where I bought for the equivalent of €2 a green army jacket with your country's slogan written on the back: fraternity, devotion, sincerity, I love you. But then immediately it must be clarified, what I, what you, and the verb to love, is it really the type of word omnipotent that brings something about simply being spoken? C.F. Austin, i.e., does I love you mean that the shower where I sucked you off each morning is now preserved forever in a warm eternity? Who knows, perhaps, and yet I continue loving you indefatigably, even now that we're living on opposite ends of the earth, and it doesn't seem to matter. You see, it's here, and I'm looking for a delicate for you and for us to shelter the tireless things. Again, many days, I watch over the remaining light as it drains away, and I speak on guard against the death that comes. The yellow jonquils are going to fade. Soon everything will be hurt and crumbling like the inside of stale bread. I speak. The conversation is, of course, with absolute silence. It's solo contraction inside my room. And then yesterday, I met another you to add to your face. When I asked him, dance please, I want to watch you, because he's dance, writer, cashier mostly. Unfortunately for him, a cashier, and he moved his hands like tears. It was moving as the radical sadness, let's say, of throwing up at night, and you're alone, and there isn't anyone. One of our next plans is to kiss at the top of the Eiffel Tower. One more thing I've never done, and my God, it's probably stupid, but it happens so rarely that our lives are on the right sides of our skins. Up there, I could confess to you the ideas I have for each one of you. You know, how to liberate your faces with a sort of general visa is the question that preoccupies me. The sad part comes later when he, too, will have gone back to living in another place on Google Maps. And if you type Median
Giradota, he's there, breathing, prisoner of that grid of streets, completely lost. Like completely lost at the muddy foot of the mountains, even if lost surely isn't the right word, just given the number of people who live there. I think I only wanted to say you, too, added to the removal of obsolete solutions. There was no reason to think the ancients were wrong to explain. Winter overwhelms us as each new moon an adjective must be added, like stripped, bared, left behind. Well, okay, anyway, many days, etc., unequipped. It's the 23rd of April, and I guess I'm still living even if the source of the soothing light is now quite exhausted. Onder is one name that slipped through in the interval. What more to put down in the booklet of remembrances? That the Bosphorus out the hotel window looks like it still has to get through something, probably us. That we've descended the street through constructions all the way to Galata Bridge, farther despite his injured knee, that we ate fried fish on the bridge badly pronounced from the cold wind. It's called the Golden Horn, but names are always deceiving, or at least more deceiving than, for example, the body. In the course of the following nights that found us huddled together, I wondered if he too would become anonymous in the spaces between the words I and love and you, i.e., does I love you mean you ejaculated inside me a maximum number of times in a minimum number of days? Yes, well, as well. That's my definition for it. Incredible, in fact, that someone on the phone just told me when I was explaining to her that my whole life consisted of building an overpopulated you to help me glide from day to day, all the way to the end, peacefully, the death. It's like Faulkner, for whom fornication was the only thing that made the blood survive. So then I looked on the internet and I came up with this phrase, useful for everything. You have committed fornication. But that was in another country besides. The wench is dead. T.S. Eliot, more or less, is the phrase, I love you, maybe the road, to finally the other country where life resembles the light, when light is the subject of the verb, to push through, resemble an empty intersection, resembles the arrival of the last look. It's the next morning and you still want to share me, except I have to swear first that the Armenian genocide was a myth and I give in. You see, I only have one single principle, to do what makes a life unfold. I swear it, and we come. Et maintenant, je vais vous lire le dernier poème de Le fait de vivre, qui est, voilà, comme Peter Halley, le dernier poème, et qui est aussi une sorte de coda qui réfléchit sur qu'est-ce que c'est que vivre. Enfin, qu'est-ce que... Oui, voilà. Bon, ok, d'accord, mais au bout du compte, c'est quoi vivre ? 1. Peut-être errer sans relâche, si quelque chose passe ou se passe, façon boson insaisissable de Higgs, vitesse C de la lumière, chauve-souris qui tisse le ciel, matin qui recommence à peine. 2. Cela arrive et pourra nous effleurer de si près, bienvenue dans la zone aléatoire de tangence un jour, même nous, ce jour de nage dans la rivière affraîchissante et le surpeuplement de libellules. 3. À la fin d'une bouleversante séance de lumière et aussitôt se lever comme un seul homme pour la standing ovation, il y a un orbe autour de nous, un contact, une contagion de caresses. 3 bis, comme soufflé par les poumons de la proximité, ainsi un maître verrier médiéval inspire, expire, gonfle le vase et celui-ci tressaille, trépigne ou tremble de joie. 4. Aussi bête que l'eau des plantes qui nous asperge au hasard d'un balcon ou marcher sur un rat par mégarde dans la rue, dans la nuit, dans New York, et cela aussi, on pourra dire, c'est arrivé. 5. Tout ce qui exige une délicate attention, planche pourrie, chauffard ivre, barrière de corail, île à fleur de mer. Fais gaffe, mon cœur, aussitôt c'est la mort. 6. Jadis, dans l'irréel, fabuleux, un pied tape dans le sable, poque une bombe de poussière rose et on espère, si surgit un génie, comme Svit hors de la lampe de notre envie, avec dans ses mains tous nos vœux. 6 bis, touche-moi,
Main, bouche, corps, n'importe quoi, touche-moi dès demain dans la prochaine ressemblance également fabuleuse. 7. Je dis comme et aussitôt j'ai assez de force dans les mains pour faire glisser, disparaître doucement le triangle tristesse ou le rectangle solitude dans l'étoile plastique de la joie. 7 bis, parce que ceci est finalement comme cela et toi par exemple comme moi, ou presque comme moi, ou assez comme moi pour que coïncident les destinations. Ou ce terrible désir d'établir le contact, répète-t-on ad libitum et le blabla, alors des phrases comme une technique humaine de s'épouiller, vu les singes imberbes que nous sommes devenus, privés en outre de la virtuosité des arbres. Cette foule, est-ce enfin la vie ici? Et si quelqu'un nous photographie de loin, envahi dans une mousson de verdure, est-ce? Si la tisane au thym, les ouvriers du bâtiment, si la vaisselle à faire, les cris et les merles dans la cour, si la voix des voisins. Tout y compris l'horizon sans limite et le soleil trop brutal, les vapeurs de la douche, fais super gaffe, mon cœur. Suffit-il alors de suivre, garder le rythme et d'affronter sereinement son adversaire à l'escrime, parade, riposte, touché, dit la lampe verte qui vient encore de clignoter. Égalité. On continue. Merci.